Time table hoóde yián endilla táka foribó de onoráttu, one binnasor gúmottu uçí óiti ki ki goríban, e foijjonto kor gúm zofan onoráttu ekkán time table bana táka foribó. Zodi se ekkán time table banai rakón onorá, dekíban de eggúa fua kissú nozané, íba zodi se sirif time table yíanoré follow gorí zodi se sole de óite gile, incállah íbar life or mazé ki ói zaibói, success ói zaibói. Time table yían endilla gorí banaiban onorá, onorá binnasor gúmottu uçíyaré ki goríban, namás foitto hotún cómoi diban, namás foriyaré Kuran Córif hotún telawot goríban. 95% sola diyó maiyafuainde, bana diyó maiyafuainde. Tó maiyafuain ín tó onorá añárar boinor dikká ódde, taráttu yó suk duwá, galo ekkán, matá yó uggúa, háto duiyán, théngo duiyán. Ítara yó añárar boinain ziín eçé fonná forer ín dikká noó néki? Te añárar boinain ziín asé, bái boinain ziín asé, ín ekkán nofaitto. Te hás gorí aijja añáre endilla ekkán mojlisor mazé Kefayot bái invite goijjé, yián ammá beca beci cúkuriya Kefayot báire. Aró at first añáttu ekkána gorí onorár loi foriso sá, añáre maybe bout zone siné de tákibo. Student zará asé tará tó beci báge siné, zehetu e block or mazé fonná forai añár student asé bout zon eçé. Toi ar eçé aiccé de eçé bútore bout zone siné de tákibo. Añí óilam de, añár nam óilde Muhammod Riyazuddin. Añí óilam de Mongdu Haindafarat tákitam. Toi 2017 salot óite mani eçé aiccí, Camp 13 or mazé táki, Block F or mazé táki. Te hás gorí añí onorár loi aijja zará student ókkol asón, tarár loi baçít gorí 2-4 minit aní kissú hotá hoibálla sai. Añárar Ishak bái ebong mastor dubáiye onorár loi hotá hoiyé, bout kissú hoi félaiye acá gorí onoráre. Te añí baçít gorí kissú hoi onoráre céc gorí dito sai. Hás gorí onorá zará aijja eçé first, second, third faiyón, sirif fuain ín ebe no, fonná fori fori aré first, second, third faibo de. Onoráttu ekkán cúzuk nái first, second, third ín faibálla. Onoráttu mata foribo. Onorá ki endilla faibálla onoráttu obzo asé né? Naki onorár zibá mastor Kefayot asé, íba ki fottibar fuain ínoré first, second, third dibo de né? No, ítara ze mehénnot gorí fonná fori aré ki loiyé, fotoma, duriya, thadiya loiyé, onoráttu yó same ítarar moto fonná fori aré kucíc gorí ki gorá foribo? First, second, third or mazé golibálla kucíc gorá foribo. Ar onoráre añí ekkán, zará especially hás gorí dhoóñr fuain asón, maybe sóñço gune nobuzíbo, confusion táit fare, dhoóñr gunore ekkán añí suggest goittó saiyum de kiyán hoilé, onorá zehetu study gorón, onoráttu ekkán must be ekkán ki táka foribo, time table táka foribo. Acá gorí onorá time table hoilé ki buzón. Time table hoóde yián endilla táka foribó de onoráttu, one binnasor gúmottu uçí óiti ki ki goríban, e foijjonto kor gúm zofan onoráttu ekkán time table bana táka foribó. Zodi se ekkán time table banai rakón onorá, dekíban de eggúa fua kissú nozané, íba zodi se sirif time table yíanoré follow gorí zodi se sole de óite gile, incállah íbar life or mazé ki ói zaibói, success ói zaibói. Time table yían endilla gorí banaiban onorá, onorá binnasor gúmottu uçíyaré ki goríban, namás foitto hotún cómoi diban, namás foriyaré Kuran Córif hotún telawot goríban, tarfore private ot hotún zaiban, tarfore ínti aiyaré one hána háiban de time íba yó note tákibo, fottekkán jinis eçé tákibo. Onorá zodi se time table yían onuzai follow gorí soli faron, onorá life or mazé onorá ki óit fariban, success óit fariban. Tóile kintu arekkán hotá asé de, time table making is very easy, but following is very difficult. Onorá buzón, time table bana kintu bicí asán. Eskel ekkán loi, holom uggúa loi, 5 minit boli ói zaibo, banai ói zaibo, yían banaite tún nolagibo. Kintu yían follow gorá ki bicí muckil. Zemon onottú asé de 11ta baze one metor class ot zaiba hoi time leikká asé. Tóu zodi se maar fúañti beraitó zagói, tunor mazé onor time table lán one follow goijjó né? Añáráre maa hoó, baf hoó, bibinno hazor mazé engage goríbolla saibó. Kintu añáttu ki táka foribó de, añár class or time ot añí class ot zaiyum, maaye hoó ba bafe hoó, extra héndilla bazarot za, bibinno hazot za, ínor mazé añára nozaibólla cesta goijjum class or time ot. Abar éilla noó de no, maa bafe honó ekkán hotá arailé nodóribolla yían hoóidde noó añí. Mesalor torfore eçé kissú fuain asé de, añí hás gorí eçé camp ot aiccí óite eçé yó foraiyí, fonná Bormát ó foraiyí. Endilla lot faiyí de kissú fuain asé de, baf maye beraitó zaito hoibólla hoó noforé baf mar fúañti. Baf ma nohoibár age fuain ki ói zagói? Ready ói zagói. Tóile ready ói zaile ói onor class ó miss ói giyói, onor time table ziyán accíl, yían onuzai one ki gorí nofaron, follow gorí nofaron, gunári har óiye, onor bafor óiye né, mar óiye né, naki onor óiye? Ekkána mata foribó onoráttu. Onorár óiye né bafor óiye? Onorár óiye. Tóile onorá zodi sei yíanor mazé beraitó zaito hoilé yó, nabore añáttu súti táke de, cúkkurbar din súti táke, cónibar din súti táke, edin añí zaiyum. En hoilé mottor onor bafe maye nohoibó de, tuáñtte hámaka aijja añár fúañti za foribó, en totally nohoibó. One ziyán hoó yían kintu maa bafe ki goríbo? Accept goríbo. Ar especially zará maiyafuain asón, onorá fonná foron, onoráre hás gorí añárar community r mazé maiyafuaindóre fonná foraibólla totally ki node, allow node. Zen niki añárar mastor Hásan báiye hoiyé ehóno, Cúde duniyabi elóm foron yián no, akérotor elóm foron yián no, añáráttu fottí ekkán fora foribó. Añára 100 percentor mazé 75 percent akérotor elóm foriyum, 25 percent duniyabi elóm foriyum. Kintu zehétu duniyar mazé sola forer, duniyabi elóm laibó. Zodi se duniyabi elóm no fori, añáre boóñt di felaibó arekzone. Boóñt der ki no der onorá dekór already añáráre. Añára Rohingya community re yar age boóut bibinno country ókkole boóñt di di ki gorí felaiyé, hái felaiyé. Kintu ze ehón boóñt di no farer, añára Rohingyar bútore yó ekka ekka ze elómdar uiththé ehón, iíne ki gorí feler, duniyare boóñt dito no der. Zemon onorá soón, 2017 salor mazé manúic maijjé de iín, añáráre Bormát zalaiyé, maijjé, e ziníccún duniyar mazé, international or mazé report goríbolla añáráttu honó manúic accíl né? No accíl. Sirif Malaysiar mazé zará accíl, tará zeddúr faiyé hóbor, íinoré ki gorí faijjé, duniyare zanai faijjé. Kintu edinna zibá 2024 salor mazé, 5 tarík Ogostor mazé zibá drone attack goijjé, e ziníc yían onorá ze ziyán zulúm goijjé yían, eçé kempor mazé zedún Rohingyar youth ókkol asé, mani social media loi duñre, ítarattú eén nái de, raite dine sokót gúm nái, ziníc íin Twitter ot hoó, Facebook ot hoó, Instagram ot hoó, agagura agagura sórai diyé. Añára buzí de kintu íin Facebook ot tulíle ki laf óibo de, Twitter ot tulíle ki laf óibo de, kintu laf bicí asé añárar. Zodi se añárar news ín añára zanai no de, añárar community ttú honikiyé zanai no de, zemon añárar ín hone zanibo, zemon onorá siní bade tákibo, Pakistanot uggúa sóñço mikká buli hoi fua asé, Imran Khan buli hoi, cótto Imran Khan buli hoi. Íte uggúa Rohingyar babote video banaiyé, mani Rohingyare ki ki zulúm goijjé Bormát. Íte uggúa researcher. Ítare zodi se añárar kempottú Rohingya fuainde, mani Bormát ki ki óiye, ziníc inor information gín zodi se Rohingya fuainde no dito, íte video banaite ítattú ek bosór lagito, ek bohomot. Ek bosór lagito kiyólla, ítattú at first Rohingya hoóde íba ki, Rohingyare ki zulúm goijjé de yían research goríbolla time lagito ítattú. Yá ítattú research gorá no foré. Rohingyar fuainde ítare research gorá no foré fán, information ziín asé ín beggún ki gorí diyé, collect gorí di félaiye. Íte ín collect gorí loi sirif kiyó banaiyé de, video banaiyé de, tar video íba ehón fura agagura sar, añára yó sair eçé dehór onorá. Tóile añárar bútore kessú ziín educated person asé, iínoró añáráttu ki dorhar. Ar especially zará maiyafuain asón, onorá eçé ze helicopter aiyé, biman aiyé, iín hone sola zano ná onorá? Maiyafuain, maiyafuain, maiyafuain de hoibó de. Añára ze eçé fottí din kempottú sai, helicopter ekkán ailé, plane ekkán ailé sola de sai. Iín hone sola zano ná onorá? Iín sola de maiyafuain de. 95 percent sola de yó maiyafuain de, bana de yó maiyafuain de. Tó maiyafuain ín tó onorá añárar boinor dikká de, taráttu yó suk duwá, galo ekkán, matá yó uggúa, háto duiyán, théngo duiyán. Ítara yó añárar boinain ziín eçé fonná forer ínor dikká noó né ki? Te añárar boinain ziín asé, bái boinain ziín asé, ín ekká no faittó. Dilor mazé yían no aniyum de, Rohingya óiyi mani mouka yían no faiyum. Rohingya hoñtte ki plane banai faredde, solai faredde. Yían dilor mazé honottú no aniyum. Añára zodi se añárar ziín basic education asé, iínoré fori céc gorí félai faille, añára foroborti higher education ki gorí faijjum de, fori faijjum de. Zeén niki añárar mastor Hasan bái C2MAB university giyé félla añárar bái. Te mastor Hasan báiye zodi se Bormar mazé Siddapara, Hoilla Banga tákito maybe, Hoilla Banga mazé zodi se adá kelas óiti 12 kelas foijjonto fonná fori aré céc no goillé, íba honódin C2 university zai faitto né? C2 university ma mastor Kefayatullah sáb aiyé on, aiyé on hoi hoi dhahi loi zaibo niki zibonot? No ni zaibo. C2 university zaiti uggúa assessment diya foribo. Assessment hoó, forikká hoó, né? Íba diyaré zodi se fas ói faille tarfore C2 university zai faribo de. Yá onorá añára zodi se adá kelas óiti 10 kelas foijjonto fonná fori céc no gorí, honódin añára university foribólla mouka ailé kibábe zaiyum, añáráre ki loi zaibo óde? Aññí tó etodin duanot boi boi gandu gorí gorí thaim félai di. Te añáre ki university foribólla loi zaibo né? No ni zaibo. Onorá dehór Rohingyar fuain bibinno decót ehón agottú aró, age beci hom accíl, ehón bibinno decór mazé zaiyaré fuain ókkol ki gorér, fonná forer. Te hísafe onorá yó cúndor gorí study goríban, dekíban de Rohingya óile yó honódin mouka ki ai zaiboi, opportunity yían ai zaiboi, etún mazé añára ziyán añárar muúntu aiyé, yían añára ki gorí faijjum, gorí faijjum. Acá gorí buzí faijjó onorá, tóile uggúa cóñço manúic, bout kissú hoiyí, onorá zodi honó kissú main tain fai táko, maf gorí diyó. Assalamu alaikum.